Tæ sa kawi wan ka khubor kawa kwah u pynsñiaw cha phi, wa da em uwi u nong Ukraine, da yaleh u wow khang ya ki truck ki chipai ka Russia wow wan cha Ukraine, deiwa yeiñ hakhmat ki. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Iwi ne i video iwa da khlan bha u viral ha ki rynsan social media kamwa man kattæ. I video yong uwi u bru uwa da yaleh wow khang ya ki chipai ka ri Russia, deiwa yeiñ hakhmat ki truck yong ki ha Ukraine. Utei u bru uwa da sing ki kam u Tank Man, da yoo iwa ha kani ka video, da yaleh u wow pynsangeh ya kitei ki truck, kat wa dang lai ki da u lain, wei da yoo i leh, wa da tia bha ki cha o. Hadien wa da pynman thma ka ri Russia ha Ukraine, ki nong Ukraine da yaleh ki pli wow yada ya ka ri yong ki, deiwa leh da ki kamwa phær wa phær, kiwa ye wow booh ya i jingim yong ki heima. Надо не снимай! Аня, камеру убери нахуй. Нет! Велосипеди, куртки, що завгодно під колеса техніки російської. Її нескінченна кількість, просто нескінченна. Вони вже